Ripoota kuruga omu ofiisi ya mukuru w'eby'amagara neeyoreka ngu Buhweju eine abantu obucweka bushatu n'obutonyezi buna abarikutuura n'akakooko ka siriimu kandi baingi omuri aba n'eminyeeto. Obwahati abeebembezi bahaireyo kukwatanisa kurwanisa endwara egi eteekire mishwekye omu minyeeto. That whatever budget now from now, Mister Speaker Sir, we must and must each department have a, a, a component of making sure that we target end HIV and it is within the guidelines and policies in the budget and development plan and the vision 2040. Obutinganira omu minyeeto kandi ekizibu itwe turi nka Buhweju tukwasirweho munonga ahakuba nka MC oku yaayagambire na PLHIV coordinator nitureeba ngu eminyeeto yaitu niyo erikubi omu bikwatiraine n'okurwanisa akakooko ka siriimu. Twija twashanga ngu abaana abari abaana abahagati y'emyaka 15 kuta ahari 24 egyo eminyeeto eky'okubanza twakureeba ngu kuba bakyebiize kumanya amagara gaabo nibakye abaingi twakukyebeza. Abashaija baingi omuri Buhweju tibarikukira kukyebeza endwara egi kandi n'entsibuko mpango omu kujanjaaza endwara egi n'okugitwara omu maka gaabo. Last year we had new HIV infections which were emitwalo etaano n'enkumi nnya ez'abantu abaafuna obulwadde bwa mukenenya abapya. Okay? But among those omutwalo gumu n'ekitundu baali baana abali wakati wa emyaka 15 n'24. The program has said it. We have less, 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 less male involvement. So I request to you, I don't know how the district you, you will handle it, but other districts are, are far ahead of us. Obwahati abantu nibashaba okukwatanisa n'abeebembezi kureeba ngu endwara egi yaarwanisibwa. Gashakwa Juliet Kyarisiima.